Meron. Kaso abot kaya? Sa ano? Paring Nick. Nakauli sa paring King. Bidbid, ang laki. Uy, ang laki, bidbid. Ano, uli? Ayan, pagod na, pagod na, pagod na. Lunok eh. Pagod na, ang laki oh. Bahay namin oh. Bid. Ayan lang. Paring Kim, shout out. Sige, ilahay mo. Yung kabila pa. Laki. Yan, yan, yan. Lunok. Sino ba baba dyan? Napakalalim. Di abot. Kaya mo? Sige. Sige. Hindi mapuputol yan. Wag nyong puwersahin ha. Dito sa... Uy, tulak mo na si... Pre, para abot mo, pre. Ilalaglag kita, pre. Bababa yung bata, kaya na yan. Sacrifice na to, at walang bahagya. Mahirap yan. Ayan na, malapit na. Baka mapatid. Yun. Nice. Fish on. Malaki itok. Good size. Uy, strike. Barakuda. Barakuda. Uy, tanggal. Bit na maliit. Ayun po, babae mo, Mark. Saan? Hala na eh. Saan? Strike. Malaki itok. Bid-bid. Pinalipad. Ganda. Nakahuli si Etet Drive-Thru. Fish on. Tangina, bid-bid ang puta.